teman-teman, Mama mau tidur Mama ngantuk. Ini ada balon. Mama mau pencet ya balonnya ya. 1, 2, 3. Oh my god. Balonnya meletus teman-teman. Yaudah Mama mau bobo teman-teman. Udah malam. Kali aja Mama nanti mimpi berenang kayak kemarin. Enak banget berenang. Mama mau bobo dulu Mudah-mudahan Mama mimpi berenang teman-teman. Oke teman-teman, Mama mau bobo dulu ya. Oh my god. Oh no. Aduh teman-teman, Mama kok besar banget seperti ini sih? Kenapa ya? Tadi habis mimpi berenang, kok tiba-tiba besar seperti ini? Apa Mama minum air kolam renang kebanyakan kali ya? Aduh gimana nih teman-teman? Aduh Mama bergerak ya? Jangan-jangan di dalamnya ada bayinya. Berarti Mama hamil dong teman-teman. Aduh teman-teman, kok perut Mama lama-lama mulus ya? Aduh perut Mama engat banget nih, karena besar banget nih. Aduh, coba Mama modern ya teman-teman ya. Kali aja Mama bisa lahiran bayi kembar banyak karena hamilnya besar. Bisa juga ya lahirannya ya. Mama mau modern lagi ya. Aduh. Teman-teman, ini bayinya sudah lahir teman-teman. Tuh, ada suara dari bayi teman-teman. Bayinya menangis teman-teman. Mama buka ya teman-teman ya. 1, 2, 3. Mama ternyata melahirkan bayi kembar 2 lagi. Aduh, Mama lagi hamil. Hamilnya udah besar banget nih. Tapi Mama mau ngapain ya? Istirahat terus bosen. Kita mau ngapain ya Dek ya? Oh iya, ini Mama kan punya balon nih. Nih balonnya banyak banget. Wow, tuh. Mama mau tiup balon aja Mama mau tiup balon warna apa ya? Warna kuning aja, yang motif polka dot. Ini Mama masukin dulu ya. Mama mau mainan balon aja. Istirahat di kamar. Nih balonnya Mama letusin. Biar seru karena Mama bete di rumah terus. Mama udah nggak kerja soalnya. Jadi nggak apa-apa lah Mama mainan balon jelin. Mama mau letusin aja 1, 2, 3. Balonnya udah meletus. Jadi balonnya. Mama mau tiduran Aduh, Mama mau ngapain lagi ya? Di rumah terus ternyata bete juga ya. Gak kemana-mana. Aduh, kenapa nih? Aduh.
kenapa nih pertama nih? Kok tiba-tiba mules ya? Apa jangan-jangan udah mau melahirkan kali ya? Mama kan hamilnya udah 9 bulan lebih. Aduh. Kemana nggak ada orang lagi? Dalam rumah. Gimana ini? Aduh, Mama masa melahirkan sendirian sih? Aduh. Jadi, perutnya makin mules lagi. Aduh, gimana ini ya? Aduh. Mama melahirkan sendirian kayaknya nih di dalam kamar nih. Iya nih, Mama udah mau melahirkan nih. Tuh kan, aduh bayinya gerak-gerak terus. Aduh, Mama terpaksa nih melahirkan sendirian di dalam kamar nih. Doain ya teman-teman supaya bayi Mama selamat ya. Oh, tuh kan, bayinya udah mau keluar. Aduh. Bayi Mama. Ternyata bayi Mama Zelin, teman-teman. Tuh, udah besar bayinya. Aduh, Dede. Ternyata isinya Zelin bayinya ini. Iya. Ya, bayinya udah bisa bicara. Ayo, bayi ajaib. Bayinya Oke teman-teman, terima kasih ya sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.